Anton Castro est écrivain, dramaturge et journaliste. Il a obtenu le prix national de journalisme culturel en 2013. Et les poèmes que je vais lire sont tirés de son livre Version originale de 2012. Lettre à l'amour d'un marin. J'aurais voulu ne pas avoir à vous écrire. La mer cingle obstinément le bastingage de toute la colère de l'onde déchaînée, et le ciel est immobile, vide de nuages, dépouillé d'oiseaux de mer. La tempête fut rapide et mortelle. Un marin tomba du haut du mât et vint s'écraser sur le pont, tandis qu'il contemplait des îles à l'aube. Avant de mourir, il ouvrit les yeux et agita ses mains tremblantes. « Capitaine, envoyez-lui tout mon amour. » Ce disant, il expira, baignant dans son sang. J'aurais voulu ne pas avoir à vous écrire. Tristement, votre dévoué, capitaine Ayras. Les amants de Teruel. Je me suis mise à t'aimer grâce à l'écriture arrondie de cette première lettre. Tu m'appelais ma reine Isabelle, et puis tu me parlais de la neige, de la solitude des champs sous les bombardements, d'un tumulte ancien de colère qui s'emballe, tel un cheval effarouché. Tu me disais que lorsque tombait la nuit, le monde se rétrécissait dans la bise glaciale des espaces tranquilles, des collines dressées comme des rochers escarpés contre l'inévitable tempête. Ils vivaient tous dans cet émoi final qui précède la chute et l'adieu. Je me souviens que tu mettais les premiers mots sur un paysage que j'ignorais. Tours, mudéjar, escalier, lumière létale des heures où la mort avance en trébuchant au milieu des corps vaincus. Lumière létale d'un néant où s'effaçaient les noms et les visages. J'aurais voulu te consoler, et je descendais jusqu'au fleuve, ou bien je m'enfonçais dans la forêt, et je cherchais des phrases pour toi. Tu vas voir quelle joie quand tout ça sera fini, et le souvenir de la douleur te poussera à oublier. Tu vas voir quand les balles se tairont, et que tu cesseras de courir comme un vagabond sous la tourmente. Tu vas voir quand tu auras sous les yeux et que tu noueras autour de ton cou cette écharpe d'amour que je tisse pour toi sous les frondaisons et que je t'imagine plus beau que l'ombre. J'aurais voulu apaiser les blessures, celles du mortier, celles de la nuit aveugle, sans recours et sans ange au cœur du givre. Dans ma 3e lettre, j'ai joint mon portrait et j'ai écrit au dos pour cet ami entrevu qui ne sait pas encore que je l'aime. Et j'ai signé comme tu aimais de sa marraine Isabelle. J'aurais voulu ajouter, je l'avoue, qu'il attend dans un paradis furtif où le courant se fait alouette, lévrier, baiser délirant. Pourquoi m'avoir dit dans ta 5e lettre d'exilé que tu avais rêvé de mes yeux pour t'y noyer et de là revenir à la vie, libérée, sans les lourdes larmes de tant de nuits passées à combattre des spectres, les chevaux au galop, les ennemis et leurs fracas, les tanks. Tu me parlais à nouveau, comme si tu te sentais plus en confiance, d'une cigarette miraculeuse, fumée tandis que s'approchait la catastrophe. Ils n'ont pas tardé à arriver. La défaite n'a pas tardé à arriver. Quelque temps avant, les pieds écorchés dans tes sandales, tu as pris le chemin de nulle part, au milieu d'un peloton de soldats anonymes en haillons. L'un d'eux t'a demandé « Où as-tu mal, camarade ?» Tu lui as dit très clairement « C'est cet air qui me fait mal, qui me fait penser à elle. » Diego, ma formule magique, ma consolation, mon unique soif lascive, cet amour que j'ai rêvé et auquel j'ai donné un visage.
cheveux ondoyants, et une envie désespérée d'aimer sans retour. Les deux dormeurs. Je ne sais pas si j'aime mieux me lever à l'aube à tes côtés ou dormir en t'enlaçant. Sentir battre ton cœur, te sentir te recroqueviller comme qui recherche l'union parfaite des âmes. Je perçois alors, avant que ne se déchaînent les tentations, la chaleur de ton dos et de tes fesses, le torrent de ta chevelure et son odeur de pêche ou de mûre. Je te le répète souvent, pour ton shampoing, tu es capricieuse. Je reste un instant ainsi, immobile, comme un bateau sensitif, tremblant, telle la lumière de la déraison. Je reste comme un oiseau abattu qui bat des paupières et rêve du plus beau de tous les vols. Quelquefois, tu t'endors et tu ronronnes et tu murmures des mots intraduisibles, des phrases complètes que tu me racontes, comme captive de l'hallucination de l'oubli. Je suis heureux ainsi. À cet instant, quand le monde s'évanouit, je prie la chair de ne pas frémir, d'apaiser ses ardeurs, de ne pas troubler la nuit de gémissements, de rires, ni de batailles baignées de sueur. Et je me dis à moi-même que parfois, le plus beau des sons est le silence, la respiration de deux êtres qui s'aiment et écoutent la musique de leur cœur sans savoir s'ils se réveilleront. Au troubadour Amancio Prada. Où es-tu né, troubadour des brouillards et des épis? Au sud des châtaigniers envahis par la pluie, à l'ombre des pins, sous les ormes d'or et d'ombre que peigne le lit des rivières? D'où as-tu arraché cette mélancolie essentielle, pénétrante comme les pleurs sèches des caroubiers et le cri de la forêt? Et cette voix si lente, caressante, qui savoure les syllabes, cette voix qui est chant de poète et de paysan, où l'as-tu trouvée? Dans quel sillon du crépuscule? Où es-tu né, jongleur d'étoiles hérissé de serpents? Dans quel monastère? Dans quel ermitage? Dans quel cloître de rosiers ton enfance t'a-t-elle trouvé? Un chant aux lèvres? Amancio, qui t'a donné ce nom de chien sans maître, ou des migrants transportant dans sa valise la feuille du noisetier, les dernières mousses, la lumière des martinets? Quand tu chantes, c'est la pierre et ses naufrages qui parlent. Quand tu chantes, frémissent les siècles et un rossignol lourd de vérité entre dans la nuit.